RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 49 pan 53 ciang. Leitungah mei a kuangsak dingin hong pai ka hi hi. Tu mahmahin zong tua mei a kuang khin hileh kei ka ut hi. Ahi hangin ka thuak ding tuisawpna khat a om hi. Tua tuisawpna ka thuak matengin ka lung a gim mahmah hi. Leitungah kilemna puak dingin hong pai hi ci-in nong ngaihsun uh hiam? Ahi kei hi. Note kiangah kong genin ah, kikhenna a piangsak dingin hong pai ka hi hi. Bang hang hiam cihleh tu-a kipanin innkuan khat mi nga a phate, thum langah nih, nih langah thum in khat le khat kilangpan tek ding uh hi. Pa le tapa, tapa le pa, nu le tanu, tanu le a nu, teeknu le monu, monu le teeknu, khat le khat a kilangpan tek ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Luka a lian 12, a neu 49 pan 53 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in leitungah kilemna a omsak dingin a hong pai hong sa nei uh hiam? Hi lo hi. Ken kong ci-in ah kikhenna a omsak dingin a hong pai ka hi zaw hi, na ci hi. Hihte Topa Jesu i kammalte i et kik ciangin ah Luka a lian 2 a neu 14-na, leitungah kilemna om ta hen cih vantung mite i gennate hi ta leh, Isaiah a lian 9 a neu 5-na sungah Messiah in ah kilemna kumpi hi a cih, cihnate tawh kilamdang tawh kibang hi. Ahi zongin ah tuni Topa Jesu in ah kilemna a omsak dingin a hong pai ka hi kei hi a cihna a khiatna in bang hiam cihleh, ama hangin ah kikhenna om ding hi. Jesu pen honpa, gumpa a sang le a sang lo kilakah kilem lohna om ding hi. Tua bek tham lo, Topa Jesu in ah ama i thuhilhnate, galte na it un cihnate in ah nidang lai-ah a omsa thuhilhnate tawh kilehbulh kik leuleu hi. Topa Jesu a um mite, tanglai Khristian masate in Topa Jesu tungah a upna uh, Topa Jesu i thuhilhnate sim lo a dang upna langte na sang lo uh hi. Tua hangin ah tua lai hunin Khristian opcil lai ahi mah bangin ah Jew-te hi ta leh a dang Gentile mite lakah Khristiante tawh upna sangna kibang nawn lo a, kilemnate om lo in ah Khristiante bawlsiatna hong thuak hi cih pen tangthu sungah eite in i za hi. Tua bek tham lo, hih Khristiante in ah Topa Jesu i nungzuite in Jew-te bek hi lo in ah leitung mi khempeuh na sang uh hi. Jew-te i ngeina dan hi leh Jew-te bek Pasian minam in ah na kingaihsun uh hi. Tua hangin hih Khristiante le Jew-te kilak buainate ngum a, innkuan sung nangawn ah buainate na nei uh hi. Ute naute, bang hangin ah Jesu pen honpa gunpa sang lo uh hiam? Jew-te in amahte i lametna Messiah pen David suan le khak pan a hong pai dingin ah kumpi danin pai dingin ah na ngaihsun uh hi. Ahi zongin Topa Jesu kiniamkhiatna tawh hong pai a, mihing suakna hong la a, gimna thuak a, singlamteh tungah sihna teng thuak hi. Tua dan sihna a thuak, thukhenna a thuak khat pen i mawh neih dan in ah a kiciamteh khat i Pa pen Pasian hi cih Jute na sang zo lo uh hi. Ahih leh Topa Jesu sang le sang lo koi dan in ah kikhenna hong om hiam? Dikna le diktat lohna a kilemna hong om lo ding. Topa Jesu honpa gunpa a um le a um lote kilakah kikhenna hong om ding hi. Thuman deih le thuman lo a deihte kilemna hong om lo ding hi. Leitung thu le vantung thu, leitung thu bekbek a ngaihsunte le vantung thu a ngaihsunte kilakah kilemna hong om lo ding hi. A sia bawlte le a pha bawlte kilakah kilemna hong om lo ding hi. Thuhoih le thuhoih lo kilakah kilemna hong om lo ding hi. Tua hi in ah eite in Topa Jesu honpa gunpa sang i hih leh thuman thudik tawh i nuntak leh mite i muhna zong muhdahna zong kithuak thei ding hi. Topa Jesu honpa gunpa i sang khit ciangin ah eite in ah i nuntaknate nidang a danin hi nawn lo in ah i nuntaknate kikhelin Pasian i deihna tawh i nuntak ding tua kisam hi. Rom a lian 6 a neu 18 pan 23na sungah mawhna vangliatna panin na suakta khinta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi. A mana gamtate i hih ding. Nidang lai-in hoih lohnate, gitlohnate ah gamta dingin na pumpi uh na bup piak uh mah bangin tu-in a mannate a sem dingin na pumpi uh bup piak unla nuntakna siangtho nei ta un, na ci hi. Thuman tawh nungta ding, kha thu tawh nungta ding cihna ahi hi. Hih dan ah kha thu tawh i nuntak ciangin ah leitung thu in mudah thei ding hi. Ute naute, bangbang i thuak zongin ah eite thuman tawh nungta in i upna khahsuah loin Jesu sungah eite in gupna ngahsa mite i hihnate kiphawkin i upnate buaina hansapna a tuamtuam a up hangin ah lungkhia lo takin i sih ciang dong mah in ah i upnate lencip ni. Topa Jesu i upna hangin mite i muhdah dingte, mite i et theih lo, mite i gensiatna, mite i bawlsiatnate thuak zo le hang i upna man taktak hi pan ding hi. Topa Pasian in tuni leitungah kilemna omsak ding hi lo a cihna ah eite thuman tawh i nuntak le thuman lo tawh kilem lo ding i cihna ahi hi. Khat ciat tungah Topa Pasian in lungnopna le sinnopnate hong pia tawntung hen la, kilemna ei mahmah in mite eite tawh kilem lo hang eite in ah mite tungah itna lah in kilemna a bawl zo dente i suah nading khat ciat tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Khangthak mawmnote ni pianna i minam lungin gelkik ni. Khualva bang ei Zomite va ap tang khin, minam dang suak khin, Zo von kawite ci bang mang ta e. Kem ni, Zomi hihna maw, pai na minam zumpi se ken ni, Zomi hihna maw, mailem bang kuanin thei in maw, va-ak ut tong tang thei lo, na minam zumpi se ken. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Topa sungah kong it Zosuan tate khempeuh aw, RVA Zomi Tedim tongluan Pasian thu tangkona panin na dam kim ciat uh hiam ci-in Topa min tawh vai kong dawn masa hi. Culture knowledge tawh kisai-in keimah Sia Van At Lian in thumaanna le cihtakna thubulphuh guanin kong tangko nuam hi. I bul let ding Topa kammal Paunak Lai Siangtho a lian 14, a neu 34na sungah, thumaanna in minam minthangsak a, mawhna khelhna in minam mindaisak hi, ci-in Paunak Lai Siangtho atpan hong genkhia khin zo hi. India gam suahtakna a ngahsak Gandhi in ah thumaan thutak na gen ding le na lawm pawlkhatte in a hong taisan ding hi cih theihsa in nei in a cih mah bangin, tu khang hun phadiak ciangin thumaan mite ki-it kingai lo zawsop zanzan a, ki-enkhial zaw bilbel hi. Khat veivei teh na thumaan genna hangin hong kitaisan, hong kilehngatin na val lawh kha ding hi. Ahi zenzen hangin thumaanna le cihtakna in Topa kiang pan a hong pai thupha ngahna ahi mah bangin a thupi, a ithuai, a zungpi ahihna thu phawk tawntung inla mangngilh ngei peuhmah kei ni. Ei Zomi i pu i pate in thumaan in citak uh ahih manin Zomite kiceptehna in vaphual lim a na zang pah ngiat uh hi. Leitungah a khangto khinsa gam thupite i et ciangin Pasian umin thumaanna le cihtakna tawh a na kidim gam mite na hi mawk zen uh hi. Tuhun laitakin i gam sungah kumpi nasemte, sum le pai zongte, sangnaupangte le Pasian nasemte a kipan a neu a lian dongin kithumaan zo nawn peuhmah lo ahih manin khantohna le picinnate kinei zo nawn peuhmah lo mawk zen hi. Thumaanna i cih in zawn le hauh tawh kisai peuhmah lo a, Pasian deih loh nasepnate khempeuh amah in hong thukimpih lo ahih mah bangin sawt kikhom zo peuhmah lo mawk hi. Pasian nasemte in mi maitang zahtakna hang tawh Topa deihna sangin mite deihna danin gensiamna tawh pawlpi sungah lawhcinna le sawt khonate a nei zo kei uh hi. Ei Zomite paunak ah zuau in a khap tawn a cih banah thallam cilsiat ei tungah tukik cih thute phawkin ngaihsun siamciat ni. Mi pawlkhatte in tuhun in kim le paam tawh kizui-in nuntak ding hi a cih uh hangin thumaan het lo ahihna zumhuai bek tham loin a zak thaduai pha mahmah kammal zat na hi gige hi. Topa kammal Lai Siangtho sungah keimah in lampi, thumaan, thutak le nuntakna ka hi hi, ci-a Jesu Topa sial khitsa singlamteh lampi ahi khat bek ama pawlpi zui kinken ding cihna na hi zen mawk hi. Innkuan sung le i pawlpi sungte ah a kisam den ahi thumaanna le cihtakna giabang zunin kui tungsak ciat ni. Nidang lai-in pu le pate in thumaanna le cihtakna thupi sang mahmah uh ahih manin neu tunga kipan zuau phuah loh ding le thuciamna pelh loh dingin na kihilh tangtang zen uh hi. Tua mah bangin thumaan cihtakna i a gah ahi cidamna le khansauna thuphate a na sang pah lian uh hi. Tuhun ciangin ngahna ding ahih nak leh Pasian phawkkha nawn lo, kihta nawn peuhmah lo, zuau ngam lel, cisuk gawm ngam lel, Lai Siangtho nangawn tawh kiciamin nam zawzen ngam lelin a om mite Pasian thuzuite hi zen hi hang. Sanggam Zosuan u le naute aw, khangluite in paunak ah pasan sialnek tungpah cih paunak om mah bangin i sep i bawlnate tungtawnin ni tun pahpah mawk ahih man tuhunin i khante sau zo nawn peuhmah loin kum tawmno cikcekin sihdakte kisat ziahziah mawk hi. Bangzahin mulkimhuai-in dahhuai ahi hiam? Tanglai i pu i pate thumanna le cihtaknate sangsul bangin a zuih siam kik thei dingin hanciam ciat ni. Paunak Lai Siangtho lian 11 neu 25na sungah a cing mite hau semsem dinga, midang a huhte in huhna mah a ngah kik ding uh hi, a cih mah bangin khanglui Zomi i pu i pate hun lai-in Pasian thu za ngei peuhmah, thei ngei peuhmah lo hita se le uh, ki-itna le kihuh kipanpihna, kikhualnate uh lian mahmah uh a, zu le sa nekhawm, dawnkhawm, thu le late kikumkhawm ngiatngiatin, inn le lo nei zo lote kihuh kipanpih in, nuteek pateekte na don na kemin, na khoisiam mahmah in, i leitung Pasian hi ci-in nu le pate nakpi tak a na zahtak ngiatngiat zen uh hi. Abraham, Isaac le Jacob ten a tate uh thupha pia-in nop a sak mahmah bangun, tate tute thupha na pia uh a, hehpihna thupha in a na tuam pah ngeungeu zen uh hi. Zosuan tate khempeuh aw, i pu i pate i tatziate le-et kikin sangsul bang zui kik ni. Nu le pa thupha piak ding thupitak a ngaihsut mah bangun thupha kingenin na kipia ngiatngiat zen uh hi. I pu i pate nop le dah hun ciangin thu khual mahmah uh ahih manin pu le lamtung kinek zo lo cih zah dongin na kizahtak uh hi. Tua bang dan ahih manin ei Zomite ngeina ahi pitek putek kepna inn cih bang tuni ciang dong om nai lo, kiza ngei nai peuhmah lo zen hi. Tulai khangthak hun ciangin Pasian ki-umsak pha mahmah, thu zong kitheisak kipilsak mahmah, kikhamisak pha mahmah hi napi-in, angsung ding bek ngaihsun uh a, midangte huhna, panpihna, thukhualna, piakkhiatna, kikep kikhoinate kithanem pha mahmah mawk zen hi. U le nau sung kihuhnate sangin kihazatna le ki-elna vive tamzaw lehbung bilbel hi. Pasian hong piak thuphate aituam nehin kepcip ding hi zenzen lo a, khangsak pungsakin hawmkhiat ziahziah ding ahi zaw hi cih Topa kammalte phawk kikin sansiam lehang, i pu i pate maban zom tosuakin ki-itna taktak le Pasian deih nuntakna bucingte tawh i mi i sa, i u i nau, i khua i tui, i veng i pamte le i pawlpi mite panpih siamin, i ngeina hoihte tawh Pasian thu sungah a nungtak siam den dingin i kihanthawn nuam pha mahmah hi. Tuni i thubulphuh ahi thumaanna le cihtakna tawh i gensate mah bang kalsuan a, Topa kammal bangin thumaan mi in minam a minthangsak a cih bangin i pawlpi sung, i khua sung, u le nau sungah Zosuan tate khempeuh in telsiam pahin, i Zo ngeina hoihte bulletin, i biakpiakna sungah zungthuk kha in, Topa a lungdamsak zo tawntung dingin thungai mi khempeuhte tungah Kha Siangtho Pasian in hoihna thupha hong buak kimciat ta hen. Ka lungdam. Leitungah i nuntak sung a enhuai pen in kuate hiam? Innkuan sung ki-it in a kilem diamdiamte ahi hi. Tua bang innkuan nuam sungah Kha Siangtho in ompih in, heina peuhmah maitaina tawh a kidim hi. Enhuai si en tua bang innkuan, nop tua zen si tua innkuan nuam. biakna mun hi. Pasian na sepna le kipatna mun zong ahi hi. Tua bangin kuan nuam sungah Kha Siangtho in ompih in, heina peuhmah i toina tawh a kidim hi. NYCA tua bangin tua, tua zensin tua innkuan nuam sung. Sette pulak ma bang daupai, tupa ang a innkuan nuam koi wan te in vangam a leh hi. RVA a ngai u le naute, thuhilhna cih thulu nuai pan lei i mawhna nam kuate hong hawmsawn nuam ing. Lei i mawhna nam kua. A zuau thei lei, zuau thu a gen thei lei in Pasian muhdah nam sagihte sung pan khat ahi hi. Paunak a lian 6, a neu 17. Zuau thugente in meikuangpi sungah kia ding hi. Mangmuhna a lian 21, a neu 8. Dawimangpa in zuau thu a gen mi zuau theite pa ahih lam zong phawk ding kisam hi. Phatkhem thei lei. Topa in kiphatsakna a piangsak lei, phatkhemna muk khempeuh atkhia hen. I lei tawh i gualzo ding a, i mukte eima neihsa ahi hi. I Topa kua ahi hiam a ci uh hi. Late a lian 12, a neu 3 pan 4. Pasian thu um mite in midangte tung pan na khat peuhpeuh ngah nop manin a dang mi khat phatkhem ding kilawm lo hi. A kiphasak lei. A kiphasak thei lei in mawhna nei hi. A kiphasak thu um mite in midangte tung pan pilna sin nuam lo uh hi. Pasian in a kiphasak lei pen mudah hi. Pasian in nang hong lapsang ciangin nang le nang kiniamkhiat in. Kampau a kidawm lo lei. Thu tam gen leng khelhna kihel thei a, ahi zongin mipilvangte in kampau kidawm uh hi. Paunak a lian 10, a neu 9. Lunggim luatna in manghauhna hi a, thu tampi genna in haina ahi hi. Thuhilhpa a lian 5, a neu 3. Thugen a manlang lei. A lawm i pau hoihtak ngai loin a dawngkik pahpahte. A thu za khin nai lopi a dawnkikna in haina le maizumhuaina ahi hi. Paunak a lian 18, a neu 13. A kuamah peuh in thu ngai pahpah uh hen. Genkhia pahpah loin heh pahpah kei uh hen. James a lian 1, a neu 19. Mi gensia thei lei. Mi khat peuhpeuh in na mai-ah na hoihna a gen hangin nang theih lohna ah na thanemnate hong gensia thei hi. Leilu lam huih in guah a zuksak bangin gensiatna in hehna piangsak hi. Paunak a lian 25, a neu 23. Amaute in mi gensiat hatna, Pasian muhdahna, kiphatsakna, gitlohna zia a thakthak phuankhia, gitlohna zia a thakthak phuatkhiatna, nu le pate thu man lohna, tua mawhnate tawh a kidim uh hi. Amaute in ngaihsutna nei lo, a ciampel, itna, hehpihna a nei lo mi a suak uh hi. Tua banga a gamta mite in sihna dan a thuak ding uh hi ci-in Pasian thukhenna thei napi-in amaute a gamtat uh tham loin, tua banga a gamta mite a thukimpih zawsop uh hi. Rom a lian 1, a neu 30 pan 32. Zuau thu genin midangte zong a kilem loh nadingun a suktuah mite Pasian in mudah hi. Mi gensia thei lei. Mi gensiat loh nading Late a lian 15, a neu 3 le Paunak a lian 18, a neu 8-nate sungah hong kham hi. Mi gensiatna tawh dawimangpa in thu um mite khat le khat hong kikhenthangsak hi. Hamsiatna a pia thei lei. Amaute kam hamsiatna le kamkha tawh a kidim hi. Rom a lian 3, a neu 14. Tua lei tawh eite in i Topa le i Pa i phat a, tua lei mah tawh Pasian a sun a kibawl mihingte i samsia hi. Pasian in mi hamsia theite mudahin vantung gamah zong amaute ading. Pasian in mi hamsia theite mudahin vantung gamah zong amaute ading mun om lo hi. Thu ngaihsun lo a kampau thei lei. Thu ngaihsun lo a kampauna in temhiam tawh dawt bangin mi liamsak thei hi. Paunak a lian 12, a neu 18. Tua hi a, u le naute, mawhna sungah hong tun thei i lei kidawmin hih mawhna namkuate i pelhzawh nadingin hanciam ciat ni. Lungdam. RVA Service panin Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thutangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia ciat ta hen. Amen.